Gall coleg gwent eich helpu i loywi eich sgiliau Saesneg, os nad Saesneg yw eich iaith gyntaf. Gallai hyn eich helpu chi i ddod o hyd i swydd, cyfathrebu ag ysgol eich plentyn, derbyn cymorth meddygol, neu'n syml i wneud ffrindiau yn eich cymuned leol. Gallwch wella eich sgiliau siarad, gwrando, darllen ac ysgrifennu. Dysgwch sut i ysgrifennu llythyrau, negeseuon e-bost, CV, a llenwi ffurflenni cais am swyddi. Byddwn hefyd yn eich addysgu ynghylch bywyd cyffredinol yma yn y Deyrnas Unedig. Cynhelir ein holl gyrsiau o'n campws Dinas Casnewydd, lle cyfeillgar lle gall bawb dyfu. Mwyn ymrestru ar gwrs Saesneg i Siaradwyr Ieithoedd Eraill a adnabyddir fel ESOL, bydd angen i chi ymweld â hwb Reach Casnewydd, lle cewch eich asesu a chroi ar y cwrs cywir. Gallwch gysylltu â ni drwy reach@coleggwent.ac.uk i drefnu apwyntiad, neu ewch i'r wefan am ragor wybodaeth. Byddem wrth ein bodd yn eich gweld yn ymuno â ni.